Hola a todos, soy Hikaru. A veces recibo los cuchillos que no tienen la punta como este cuchillo. Aparte, este cuchillo tiene medias chicas en todo el filo, por lo que no corta el papel. Para recuperar la punta utilizo la piedra de 320 levantando el filo un poquito más. Así se recupera la punta. Voy a continuar el afilado bajando el ángulo del filo. Ahora voy a utilizar la piedra de 1000 para obtener el filo básico. Después de 1000 utilizo la piedra de 3000. Por último, quito la rebaba con una mezclilla. Muchas gracias por ver todo el video. Si te interesan las piedras o los cuchillos japoneses, visita nuestra tienda, nuestro showroom.